Tini Killaraio kamini hatio Tipra Mothani kaisa joining program khlaijakha. O program khlaijak thanio nangrawai wngwi manjakha TTAADC haphangni sariphang okra Honorable CEM Purno Chandra Jamatia tei block committee ni wngwi adong tei adongjwkrok bo haino manjakha. Kubuni party yakarwi 16 families, haikhe ba 16 nukhungni 46 voters Raio VC ni wngwi tini Tipra Motha bo kaisa joining program khlaithani lukurok jogdan rwlaikha, haikhe ba Tipra Motha party ni bana romlaikha. CEM Purno Chandra Jamatia ni yago romwi lukurok swmai tanglaikha kubuni party phainairok. CEM Purno Chandra Jamatia teibo kok sakha, phainai bwskangni 7 tarik salmari o teibo kotor Tipra Mothani joining program khlaijaknai hinwi sakha. Aro jagao teibo hasteni lukurokno, Tiprasarokno kok kwcharkha, o joining program kotor khlaijak thani o Tiprasarokno joining khlainani bagwi Tipra Mothani bana romnani bagwi koikha CEM Purno Chandra Jamatia. Obo hai kheno bwskangni salogo teibo omo hai khe bazar soba, nokhla soba tei joining omo hai hati rogono joining program khlaijaknai hwnwi sawi khna rwkha lukurokno. Tini kwtal join khlainairokno haikhe ba o joining program o phainai bwrwi bodolrokno bo haino tini jotono kaisa kaisa khe dulsa dulsa khlai khwtwng bo bakha Honorable CEM Purno Chandra Jamatia. Khlainaidi borok kok tei tamo sakha. Bureau Report, TTTV. Belai khe hambai, tini chwng Raio bazaro Tipra Mothani kaisa joining program khailaikha. Tini o joining program o Chaitra Mohan Jamatia boni netritwe 16 family tei 46 voter tini Tipra Motha o BJP yakarwi joining o phaikha. Puila o ang borokno kha bai hambai yapharo chini bubagrani wngwi tei Tipra Motha party ni wngwi. Chini Tipra Motha o phaiwi chini Tiprasani right, chini adhikar ni bagwi movement khaithani o joining khai phaibaimani bagwi borokno jotono kha kaham yapharo. Chwng jotono sai mankha je bubagrani netritwe je chini Tiprasarokni adhikar no movement khai tongmani nugwi haste gwnangwi sal brwngno choyawi no BJP wngthwng, CPM wngthwng, Congress wngthwng tei onnaino party tongnairok jotono sai mankha je Tipra Motha bubagrani party simini chini Tipra Mothano, tini Tiprasano phiyok manai hai hwnwi uansugwi no jotono chini adhikar aswk je 75 bosor romwi je chini rights maya wngwi tongmani no bubagra bai baksa khlaiwi choba khaiwi chini adhikar nanani bagwi jotono phaikha. Je phainairok borok agi janja party hajakmani no khailai tongmani, phiyaba oro jaga borok nukha je Tiprasani adhikar ni bagwi le borok kunu kok samani se nukya. Jemon village committee, norok jotono sai mano, haste ni bo joto lukurok sai mano, village committee 2016 o last election wngmani tabok jora wngya. Hingke oro chini Tiprasani adhikar maliya je gram sarkar swnam maya ni bagwi elaka ni hamkrai tang maya. Sarkar o tongtwtwi bo borok aswk chatiyogwi samung khai tongmani je elaka no hamkrai khainai hwnwi. Elaka hamkrai bo khai maya, dopha hamkrai bo kok sawi maya. Hani bagwino jotono tini Raio kami, Raio kami ADC village, Raio ADC village ni wngwi joto oro phainai rokno belai belai khe hambai, borokno phainai salo teibo dophani bagwi samung khainai hwnwi phaimani bagwi. Teibo kwtal phainai rokbo tongo, chwng bai kanai wngwi tongo. Hingke aswk nwng chwng jotono hambai. Sir, tini o Raio hati o, Raio bazar o je joining program o nini yak romwi eba Tipra Mothani bana romwi bwswk nukhungni khlaikha tei bwswk voter sabo kisa swrai swrai sakha. Puila o no ang mention khaikha, sakha 16 family, 46 voter. 16 poribar. 16 poribar tei 46 voter borok o Raio ADC village ni kwbangma parani borok tini Tipra Motha o joining khaikha BJP yakarwi. Sir, 16 poribar ni bisingo bo bo party ni phlai, mane BJP. BJP ni, BJP ni. Sir, phainai bwskang salogo bo bo thairogo no omo hai khe program Joining program tak Diwali paikhe no jaga jaga o nungnai, chini VC wise program, para wise program solinai, aro jaga kwbangma contact khai tongbai je BJP, CPM, Congress ni yakarwi Tipra Motha phainai. Hambai sir. Nini mung? Ani mung Chaitra Mohan Jamatia. Kami bro? Kami Rayapara. Rayo. Tini to Tipra Mothani kaisa joining program eba jogdan sabha na. Norok bwswk family or jaga bwswk, khorok bwswk norok joining khaikha tini? Apatot 16 poribar, 46 voter. 16 poribar, 46 voters. Nwng age bo party o tongmani? Aide BJP. BJP party o. Tangwi nwng BJP ni baklaina nangkha tini ni jora o? Abo ba je jonogon rok ba je kuno haya chaya hwnkhe YTF bang je jaga phano thango, chubaio, tei Bharatiya Janata Party ni o Janajati Morcha rok to khe jaga thangya. Khe bo hai rok no hamjago. Jagwi chwng oro BJP o phai. Tipra Motha phai, sorry. Nwng BJP party o tongphuru bo poro tongmani? Bo to chwng bo kotor rok wngya. Chini no jaga o BJP party office rok jaga rwjak. Acha, acha. Nwng tini bo party o join khai, joining khlai? Tipra Motha o. Tipra Motha o. Age bo party o tongmani? BJP, BJP o. BJP o. Tangwi nwng BJP ni bana yakarwi Tipra Motha ni bana romna nangkha tini ne? Ang raja no hamjago, Tipra Motha no. Mai thepa. Ni para bro? Rayo o. Rayo o. Acha. Nwng